3, 2, 1 3, 2, 1 5, 6, 7, 8 5, 7, 8 8, 9 8, 9 10 11 11 12 12 12 12 12 13 13 14 15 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 16 16 16 16 16 16 16 16 16 17 17 18 18 19 19 18 18 18 18 19 19 19 19 20 20 20 20 20 19 20 20 20 20 20 20 20 20 21 21 23 Grazie per la visione Grazie per la visione